hela ami-nia live streaming iha kanál YouTube. Ita hotu hatene katak agora daudaun ita-nia atleta paralímpikus Teófilo Freitas ne'ebé agora daudaun ho nia kolega sira to'o ona Aeroportu Internasionál Nicolau Lobato Comoro Dili. Ita atu hatene klaru liután, mai ita akompaña hamutuk. Atleta Teófilo Freitas. Maluk haree-na'in Televizaun Timor Post hotu, ne'ebé maka agora daudaun akompaña hela ami-nia live streaming iha kanál YouTube. Hotu hatene katak ita-nia atleta paralímpikus Teófilo Freitas ho nia belun sira agora daudaun to'o ona iha Aeroportu Internasionál Nicolau Lobato Dili ho aviaun marka Citilink. Mai ita bá akompaña hamutuk. Ita-nia atleta Teófilo Freitas nia hi'it ho bandeira Timor-Leste, wainhira tama iha Aeroportu Internasionál Nicolau Lobato Dili ho nia belun sira. No ita hatene katak ita-nia Ministériu Juventude, Desportu, Arte no Kultura, Nélio Isaac Sarmento, mak sei simu hikas ita-nia atleta paralímpiku sira. Di'ak, dala ida tan maluk haree-na'in Televizaun Timor Post sira hotu, ne'ebé maka agora daudaun akompaña hela ami-nia live streaming iha kanál YouTube. Ita hotu hatene katak ita-nia atleta paralímpikus Teófilo Freitas ho nia belun sira to'o daudaun ona iha ita-nia Aeroportu Internasionál Nicolau Lobato Dili ho aviaun marka Citilink. Tuirmai ita bá akompaña hamutuk. No sei simu husi ita-nia Ministériu Juventude, Desportu, Arte no Kultura, Nélio Isaac Sarmento. Basa liman lai. Mai, fali treinadór. Treinadór, ita-nia diretór desportu nasionál. Basa liman. Mai xefe delegasaun, señór Rosário. Mai prezidente CPLP. Obrigadu. Tuirmai, Iha momentu ida-ne'e sira mós sei tara tais ba atleta sira, hafoin de sira fila hikas mai. Boa tarde a todos.